What do you do for a living? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? I am a fisherman. Soy pescador. Soy pescador. Where do you fish? ¿Dónde pescas? ¿Dónde pescas? I fish in the open sea. Pesco en el mar abierto. Pesco en el mar abierto. What time do you go fishing? ¿A qué hora vas a pescar? ¿A qué hora vas a pescar? I go fishing at dawn. Voy a pescar al amanecer. Voy a pescar al amanecer. How long do you fish each day? ¿Cuánto tiempo pescas cada día? ¿Cuánto tiempo pescas cada día? I fish for about 8 hours. Pesco durante unas 8 horas. Pesco durante unas 8 horas. What kind of fish do you catch? ¿Qué tipo de peces capturas? ¿Qué tipo de peces capturas? I catch mackerel and tuna. Atrapo caballas y atunes. Atrapo caballas y atunes. Do you fish alone? ¿Pescas solo? ¿Pescas solo? No, I fish with my crew. No, pesco con mi tripulación. No, pesco con mi tripulación. How many people are in your crew? ¿Cuántas personas hay en tu tripulación? ¿Cuántas personas hay en tu tripulación? There are 5 people in my crew. Hay 5 personas en mi tripulación. Hay 5 personas en mi tripulación. What do you use to catch fish? ¿Qué usas para pescar? ¿Qué usas para pescar? We use nets and rods. Usamos redes y cañas. Usamos redes y cañas. How do you keep the fish fresh? ¿Cómo mantienes los peces frescos? ¿Cómo mantienes los peces frescos? We store them in ice. Los almacenamos en hielo. Los almacenamos en hielo. Where do you sell your fish? ¿Dónde vendes tu pescado? ¿Dónde vendes tu pescado? I sell my fish at the market. Vendo mi pescado en el mercado. Vendo mi pescado en el mercado. How much do you sell a kilo for? ¿Cuánto vendes el kilo de pescado? ¿Cuánto vendes el kilo de pescado?
I sell it for 100,000 VND per kilo. Lo vendo por 100.000 VND por kilo. Lo vendo por 100.000 VND por kilo. Do you fish every day? ¿Pescas todos los días? ¿Pescas todos los días? Yes, I fish every day. Sí, pesco todos los días. Sí, pesco todos los días. What do you do if the weather is bad? ¿Qué haces si el tiempo es malo? ¿Qué haces si el tiempo es malo? We stay at the harbor. Nos quedamos en el puerto. Nos quedamos en el puerto. How do you stay safe at sea? ¿Cómo te mantienes seguro en el mar? ¿Cómo te mantienes seguro en el mar? We wear life jackets and check the weather. Usamos chalecos salvavidas y revisamos el clima. Usamos chalecos salvavidas y revisamos el clima. How far do you go out to sea? ¿Qué tan lejos vas al mar? ¿Qué tan lejos vas al mar? We go about 20 kilometers from shore. Vamos a unos 20 kilómetros de la costa. Vamos a unos 20 kilómetros de la costa. What do you eat while at sea? ¿Qué comes mientras estás en el mar? ¿Qué comes mientras estás en el mar? We eat sandwiches and fruit. Comemos sándwiches y frutas. Comemos sándwiches y frutas. Do you ever catch big fish? ¿Alguna vez capturas peces grandes? ¿Alguna vez capturas peces grandes? Yes, sometimes we catch very big fish. Sí, a veces capturamos peces muy grandes. Sí, a veces capturamos peces muy grandes. How do you navigate at sea? ¿Cómo navegas en el mar? ¿Cómo navegas en el mar? We use GPS and maps. Usamos GPS y mapas. Usamos GPS y mapas. What do you do after fishing? ¿Qué haces después de pescar? ¿Qué haces después de pescar? We clean and sort the fish. Limpiamos y clasificamos los peces. Limpiamos y clasificamos los peces. How do you prepare for a fishing trip? ¿Cómo te preparas para una salida de pesca? ¿Cómo te preparas para una salida de pesca? We check the nets and fuel the boat. Revisamos las redes y cargamos combustible en el barco. Revisamos las redes y cargamos combustible en el barco. Do you ever fish at night? ¿Alguna vez pescas de noche? ¿Alguna vez pescas de noche? Yes, we fish at night sometimes.
Sí, a veces pescamos de noche. Sí, a veces pescamos de noche. What do you wear when fishing? ¿Qué llevas puesto cuando pescas? ¿Qué llevas puesto cuando pescas? We wear waterproof jackets and boots. Usamos chaquetas impermeables y botas. Usamos chaquetas impermeables y botas. Do you ever fish in rivers? ¿Alguna vez pescas en ríos? ¿Alguna vez pescas en ríos? No, I only fish in the sea. No, solo pesco en el mar. No, solo pesco en el mar. How do you sell your fish? ¿Cómo vendes tu pescado? ¿Cómo vendes tu pescado? We sell to fishmongers. Vendemos a los pescaderos. Vendemos a los pescaderos. How long have you been a fisherman? ¿Cuánto tiempo has sido pescador? ¿Cuánto tiempo has sido pescador? I have been a fisherman for 15 years. He sido pescador durante 15 años. He sido pescador durante 15 años. How do you transport the fish? ¿Cómo transportas el pescado? ¿Cómo transportas el pescado? We transport the fish by truck. Transportamos el pescado en camión. Transportamos el pescado en camión. What time do you return from fishing? ¿A qué hora regresas de pescar? ¿A qué hora regresas de pescar? We return around noon. Regresamos alrededor del mediodía. Regresamos alrededor del mediodía. What do you enjoy most about fishing? ¿Qué es lo que más disfrutas de la pesca? ¿Qué es lo que más disfrutas de la pesca? I enjoy the fresh air and the ocean. Disfruto del aire fresco y del océano. Disfruto del aire fresco y del océano. Do you fish during storms? ¿Pescas durante las tormentas? ¿Pescas durante las tormentas? No, it's too dangerous. No, es demasiado peligroso. No, es demasiado peligroso. How do you know where the fish are? ¿Cómo sabes dónde están los peces? ¿Cómo sabes dónde están los peces? We use sonar to find fish. Usamos sonar para encontrar peces. Usamos sonar para encontrar peces. How do you fix a broken net? ¿Cómo arreglas una red rota? ¿Cómo arreglas una red rota?
We mend it by hand. La reparamos a mano. La reparamos a mano. What is the hardest part of fishing? ¿Cuál es la parte más difícil de la pesca? ¿Cuál es la parte más difícil de la pesca? The weather can be unpredictable. El clima puede ser impredecible. El clima puede ser impredecible. Do you ever fish in the rain? ¿Alguna vez pescas bajo la lluvia? ¿Alguna vez pescas bajo la lluvia? Yes, if the rain is light. Sí, si la lluvia es ligera. Sí, si la lluvia es ligera. Do you use bait to catch fish? ¿Usas cebo para atrapar peces? ¿Usas cebo para atrapar peces? Yes, we use worms and small fish. Sí, usamos gusanos y peces pequeños. Sí, usamos gusanos y peces pequeños. How do you clean the fish? ¿Cómo limpias el pescado? ¿Cómo limpias el pescado? We scale and gut them. Les quitamos las escamas y las vísceras. Les quitamos las escamas y las vísceras. What do you do with old fishing gear? ¿Qué haces con el equipo de pesca viejo? ¿Qué haces con el equipo de pesca viejo? We recycle or repair it. ¿Lo reciclamos o lo reparamos? ¿Lo reciclamos o lo reparamos? How many hours do you fish each day? ¿Cuántas horas pescas cada día? ¿Cuántas horas pescas cada día? We fish for about 10 hours a day. Pescamos alrededor de 10 horas al día. Pescamos alrededor de 10 horas al día. Do you fish alone or with others? ¿Pescas solo o con otros? ¿Pescas solo o con otros? I fish with my crew. Pesco con mi tripulación. Pesco con mi tripulación. What's your favorite fish to catch? ¿Cuál es tu pez favorito para pescar? ¿Cuál es tu pez favorito para pescar? I love catching tuna. Me encanta pescar atún. Me encanta pescar atún. How do you stay safe on the boat? ¿Cómo te mantienes seguro en el barco? ¿Cómo te mantienes seguro en el barco? We wear life jackets. Usamos chalecos salvavidas. Usamos chalecos salvavidas. Do you ever get seasick? ¿Alguna vez te mareas en el mar?
¿Alguna vez te mareas en el mar? Yes, sometimes I do. Sí, a veces me mareo. Sí, a veces me mareo. What happens when there's no fish? ¿Qué pasa cuando no hay peces? ¿Qué pasa cuando no hay peces? We try different spots. Probamos en diferentes lugares. Probamos en diferentes lugares. Do you ever fish for crabs? ¿Alguna vez pescas cangrejos? ¿Alguna vez pescas cangrejos? Yes, sometimes we catch crabs. Sí, a veces capturamos cangrejos. Sí, a veces capturamos cangrejos. How do you protect your boat? ¿Cómo proteges tu barco? ¿Cómo proteges tu barco? We maintain it regularly. Lo mantenemos regularmente. Lo mantenemos regularmente. What do you do in bad weather? ¿Qué haces con mal tiempo? ¿Qué haces con mal tiempo? We return to shore quickly. Regresamos rápidamente a la costa. Regresamos rápidamente a la costa. Do you fish in shallow or deep water? ¿Pescas en aguas poco profundas o profundas? ¿Pescas en aguas poco profundas o profundas? We fish in deep water. Pescamos en aguas profundas. Pescamos en aguas profundas. How much fish do you catch per day? ¿Cuántos peces capturas al día? ¿Cuántos peces capturas al día? We catch about 100 kilograms a day. Capturamos alrededor de 100 kilogramos al día. Capturamos alrededor de 100 kilogramos al día. What do you do with the fish bones? ¿Qué haces con los huesos del pescado? ¿Qué haces con los huesos del pescado? We throw them back into the sea. Los arrojamos de nuevo al mar. Los arrojamos de nuevo al mar. How do you relax after fishing? ¿Cómo te relajas después de pescar? ¿Cómo te relajas después de pescar? I rest and eat a big meal. Descanso y como una gran comida. Descanso y como una gran comida. Do you ever swim in the sea? ¿Alguna vez nadas en el mar? ¿Alguna vez nadas en el mar? Yes, sometimes we swim near the boat. Sí, a veces nadamos cerca del barco. Sí, a veces nadamos cerca del barco. What do you do for a living? ¿A qué te dedicas?
¿A qué te dedicas? I am a fisherman. Soy pescador. Soy pescador. Where do you fish? ¿Dónde pescas? ¿Dónde pescas? I fish in the open sea. Pesco en el mar abierto. Pesco en el mar abierto. What time do you go fishing? ¿A qué hora vas a pescar? ¿A qué hora vas a pescar? I go fishing at dawn. Voy a pescar al amanecer. Voy a pescar al amanecer. How long do you fish each day? ¿Cuánto tiempo pescas cada día? ¿Cuánto tiempo pescas cada día? I fish for about 8 hours. Pesco durante unas 8 horas. Pesco durante unas 8 horas. What kind of fish do you catch? ¿Qué tipo de peces capturas? ¿Qué tipo de peces capturas? I catch mackerel and tuna. Atrapo caballas y atunes. Atrapo caballas y atunes. Do you fish alone? ¿Pescas solo? ¿Pescas solo? No, I fish with my crew. No, pesco con mi tripulación. No, pesco con mi tripulación. How many people are in your crew? ¿Cuántas personas hay en tu tripulación? ¿Cuántas personas hay en tu tripulación? There are 5 people in my crew. Hay 5 personas en mi tripulación. Hay 5 personas en mi tripulación. What do you use to catch fish? ¿Qué usas para pescar? ¿Qué usas para pescar? We use nets and rods. Usamos redes y cañas. Usamos redes y cañas. How do you keep the fish fresh? ¿Cómo mantienes los peces frescos? ¿Cómo mantienes los peces frescos? We store them in ice. Los almacenamos en hielo. Los almacenamos en hielo. Where do you sell your fish? ¿Dónde vendes tu pescado? ¿Dónde vendes tu pescado? I sell my fish at the market. Vendo mi pescado en el mercado. Vendo mi pescado en el mercado. How much do you sell a kilo for? ¿Cuánto vendes el kilo de pescado? ¿Cuánto vendes el kilo de pescado? I sell it for 100,000 VND per kilo. Lo vendo por 100,000 VND por kilo.
Lo vendo por 100.000 VND por kilo. Do you fish every day? ¿Pescas todos los días? ¿Pescas todos los días? Yes, I fish every day. Sí, pesco todos los días. Sí, pesco todos los días. What do you do if the weather is bad? ¿Qué haces si el tiempo es malo? ¿Qué haces si el tiempo es malo? We stay at the harbor. Nos quedamos en el puerto. Nos quedamos en el puerto. How do you stay safe at sea? ¿Cómo te mantienes seguro en el mar? ¿Cómo te mantienes seguro en el mar? We wear life jackets and check the weather. Usamos chalecos salvavidas y revisamos el clima. Usamos chalecos salvavidas y revisamos el clima. How far do you go out to sea? ¿Qué tan lejos vas al mar? ¿Qué tan lejos vas al mar? We go about 20 kilometers from shore. Vamos a unos 20 kilómetros de la costa. Vamos a unos 20 kilómetros de la costa. What do you eat while at sea? ¿Qué comes mientras estás en el mar? ¿Qué comes mientras estás en el mar? We eat sandwiches and fruit. Comemos sándwiches y frutas. Comemos sándwiches y frutas. Do you ever catch big fish? ¿Alguna vez capturas peces grandes? ¿Alguna vez capturas peces grandes? Yes, sometimes we catch very big fish. Sí, a veces capturamos peces muy grandes. Sí, a veces capturamos peces muy grandes. How do you navigate at sea? ¿Cómo navegas en el mar? ¿Cómo navegas en el mar? We use GPS and maps. Usamos GPS y mapas. Usamos GPS y mapas. What do you do after fishing? ¿Qué haces después de pescar? ¿Qué haces después de pescar? We clean and sort the fish. Limpiamos y clasificamos los peces. Limpiamos y clasificamos los peces. How do you prepare for a fishing trip? ¿Cómo te preparas para una salida de pesca? ¿Cómo te preparas para una salida de pesca? We check the nets and fuel the boat. Revisamos las redes y cargamos combustible en el barco. Revisamos las redes y cargamos combustible en el barco. Do you ever fish at night? ¿Alguna vez pescas de noche? ¿Alguna vez pescas de noche? Yes, we fish at night sometimes. Sí, a veces pescamos de noche. Sí, a veces pescamos de noche.
What do you wear when fishing? ¿Qué llevas puesto cuando pescas? ¿Qué llevas puesto cuando pescas? We wear waterproof jackets and boots. Usamos chaquetas impermeables y botas. Usamos chaquetas impermeables y botas. Do you ever fish in rivers? ¿Alguna vez pescas en ríos? ¿Alguna vez pescas en ríos? No, I only fish in the sea. No, solo pesco en el mar. No, solo pesco en el mar. How do you sell your fish? ¿Cómo vendes tu pescado? ¿Cómo vendes tu pescado? We sell to fishmongers. Vendemos a los pescaderos. Vendemos a los pescaderos. How long have you been a fisherman? ¿Cuánto tiempo has sido pescador? ¿Cuánto tiempo has sido pescador? I have been a fisherman for 15 years. He sido pescador durante 15 años. He sido pescador durante 15 años. How do you transport the fish? ¿Cómo transportas el pescado? ¿Cómo transportas el pescado? We transport the fish by truck. Transportamos el pescado en camión. Transportamos el pescado en camión. What time do you return from fishing? ¿A qué hora regresas de pescar? ¿A qué hora regresas de pescar? We return around noon. Regresamos alrededor del mediodía. Regresamos alrededor del mediodía. What do you enjoy most about fishing? ¿Qué es lo que más disfrutas de la pesca? ¿Qué es lo que más disfrutas de la pesca? I enjoy the fresh air and the ocean. Disfruto del aire fresco y del océano. Disfruto del aire fresco y del océano. Do you fish during storms? ¿Pescas durante las tormentas? ¿Pescas durante las tormentas? No, it's too dangerous. No, es demasiado peligroso. No, es demasiado peligroso. How do you know where the fish are? ¿Cómo sabes dónde están los peces? ¿Cómo sabes dónde están los peces? We use sonar to find fish. Usamos sonar para encontrar peces. Usamos sonar para encontrar peces. How do you fix a broken net? ¿Cómo arreglas una red rota? ¿Cómo arreglas una red rota? We mend it by hand.
La reparamos a mano. La reparamos a mano. What is the hardest part of fishing? ¿Cuál es la parte más difícil de la pesca? ¿Cuál es la parte más difícil de la pesca? The weather can be unpredictable. El clima puede ser impredecible. El clima puede ser impredecible. Do you ever fish in the rain? ¿Alguna vez pescas bajo la lluvia? ¿Alguna vez pescas bajo la lluvia? Yes, if the rain is light. Sí, si la lluvia es ligera. Sí, si la lluvia es ligera. Do you use bait to catch fish? ¿Usas cebo para atrapar peces? ¿Usas cebo para atrapar peces? Yes, we use worms and small fish. Sí, usamos gusanos y peces pequeños. Sí, usamos gusanos y peces pequeños. How do you clean the fish? ¿Cómo limpias el pescado? ¿Cómo limpias el pescado? We scale and gut them. Les quitamos las escamas y las vísceras. Les quitamos las escamas y las vísceras. What do you do with old fishing gear? ¿Qué haces con el equipo de pesca viejo? ¿Qué haces con el equipo de pesca viejo? We recycle or repair it. ¿Lo reciclamos o lo reparamos? ¿Lo reciclamos o lo reparamos? How many hours do you fish each day? ¿Cuántas horas pescas cada día? ¿Cuántas horas pescas cada día? We fish for about 10 hours a day. Pescamos alrededor de 10 horas al día. Pescamos alrededor de 10 horas al día. Do you fish alone or with others? ¿Pescas solo o con otros? ¿Pescas solo o con otros? I fish with my crew. Pesco con mi tripulación. Pesco con mi tripulación. What's your favorite fish to catch? ¿Cuál es tu pez favorito para pescar? ¿Cuál es tu pez favorito para pescar? I love catching tuna. Me encanta pescar atún. Me encanta pescar atún. How do you stay safe on the boat? ¿Cómo te mantienes seguro en el barco? ¿Cómo te mantienes seguro en el barco? We wear life jackets. Usamos chalecos salvavidas. Usamos chalecos salvavidas. Do you ever get seasick? ¿Alguna vez te mareas en el mar? ¿Alguna vez te mareas en el mar?
Yes, sometimes I do. Sí, a veces me mareo. Sí, a veces me mareo. What happens when there's no fish? ¿Qué pasa cuando no hay peces? ¿Qué pasa cuando no hay peces? We try different spots. Probamos en diferentes lugares. Probamos en diferentes lugares. Do you ever fish for crabs? ¿Alguna vez pescas cangrejos? ¿Alguna vez pescas cangrejos? Yes, sometimes we catch crabs. Sí, a veces capturamos cangrejos. Sí, a veces capturamos cangrejos. How do you protect your boat? ¿Cómo proteges tu barco? ¿Cómo proteges tu barco? We maintain it regularly. Lo mantenemos regularmente. Lo mantenemos regularmente. What do you do in bad weather? ¿Qué haces con mal tiempo? ¿Qué haces con mal tiempo? We return to shore quickly. Regresamos rápidamente a la costa. Regresamos rápidamente a la costa. Do you fish in shallow or deep water? ¿Pescas en aguas poco profundas o profundas? ¿Pescas en aguas poco profundas o profundas? We fish in deep water. Pescamos en aguas profundas. Pescamos en aguas profundas. How much fish do you catch per day? ¿Cuántos peces capturas al día? ¿Cuántos peces capturas al día? We catch about 100 kilograms a day. Capturamos alrededor de 100 kilogramos al día. Capturamos alrededor de 100 kilogramos al día. What do you do with the fish bones? ¿Qué haces con los huesos del pescado? ¿Qué haces con los huesos del pescado? We throw them back into the sea. Los arrojamos de nuevo al mar. Los arrojamos de nuevo al mar. How do you relax after fishing? ¿Cómo te relajas después de pescar? ¿Cómo te relajas después de pescar? I rest and eat a big meal. Descanso y como una gran comida. Descanso y como una gran comida. Do you ever swim in the sea? ¿Alguna vez nadas en el mar? ¿Alguna vez nadas en el mar? Yes, sometimes we swim near the boat. Sí, a veces nadamos cerca del barco. Sí, a veces nadamos cerca del barco. What do you do for a living? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas?
I am a fisherman. Soy pescador. Soy pescador. Where do you fish? ¿Dónde pescas? ¿Dónde pescas? I fish in the open sea. Pesco en el mar abierto. Pesco en el mar abierto. What time do you go fishing? ¿A qué hora vas a pescar? ¿A qué hora vas a pescar? I go fishing at dawn. Voy a pescar al amanecer. Voy a pescar al amanecer. How long do you fish each day? ¿Cuánto tiempo pescas cada día? ¿Cuánto tiempo pescas cada día? I fish for about 8 hours. Pesco durante unas 8 horas. Pesco durante unas 8 horas. What kind of fish do you catch? ¿Qué tipo de peces capturas? ¿Qué tipo de peces capturas? I catch mackerel and tuna. Atrapo caballas y atunes. Atrapo caballas y atunes. Do you fish alone? ¿Pescas solo? ¿Pescas solo? No, I fish with my crew. No, pesco con mi tripulación. No, pesco con mi tripulación. How many people are in your crew? ¿Cuántas personas hay en tu tripulación? ¿Cuántas personas hay en tu tripulación? There are 5 people in my crew. Hay 5 personas en mi tripulación. Hay 5 personas en mi tripulación. What do you use to catch fish? ¿Qué usas para pescar? ¿Qué usas para pescar? We use nets and rods. Usamos redes y cañas. Usamos redes y cañas. How do you keep the fish fresh? ¿Cómo mantienes los peces frescos? ¿Cómo mantienes los peces frescos? We store them in ice. Los almacenamos en hielo. Los almacenamos en hielo. Where do you sell your fish? ¿Dónde vendes tu pescado? ¿Dónde vendes tu pescado? I sell my fish at the market. Vendo mi pescado en el mercado. Vendo mi pescado en el mercado. How much do you sell a kilo for? ¿Cuánto vendes el kilo de pescado? ¿Cuánto vendes el kilo de pescado? I sell it for 100,000 VND per kilo. Lo vendo por 100,000 VND por kilo. Lo vendo por 100,000 VND por kilo. Do you fish every day?
¿Pescas todos los días? ¿Pescas todos los días? Yes, I fish every day. Sí, pesco todos los días. Sí, pesco todos los días. What do you do if the weather is bad? ¿Qué haces si el tiempo es malo? ¿Qué haces si el tiempo es malo? We stay at the harbor. Nos quedamos en el puerto. Nos quedamos en el puerto. How do you stay safe at sea? ¿Cómo te mantienes seguro en el mar? ¿Cómo te mantienes seguro en el mar? We wear life jackets and check the weather. Usamos chalecos salvavidas y revisamos el clima. Usamos chalecos salvavidas y revisamos el clima. How far do you go out to sea? ¿Qué tan lejos vas al mar? ¿Qué tan lejos vas al mar? We go about 20 kilometers from shore. Vamos a unos 20 kilómetros de la costa. Vamos a unos 20 kilómetros de la costa. What do you eat while at sea? ¿Qué comes mientras estás en el mar? ¿Qué comes mientras estás en el mar? We eat sandwiches and fruit. Comemos sándwiches y frutas. Comemos sándwiches y frutas. Do you ever catch big fish? ¿Alguna vez capturas peces grandes? ¿Alguna vez capturas peces grandes? Yes, sometimes we catch very big fish. Sí, a veces capturamos peces muy grandes. Sí, a veces capturamos peces muy grandes. How do you navigate at sea? ¿Cómo navegas en el mar? ¿Cómo navegas en el mar? We use GPS and maps. Usamos GPS y mapas. Usamos GPS y mapas. What do you do after fishing? ¿Qué haces después de pescar? ¿Qué haces después de pescar? We clean and sort the fish. Limpiamos y clasificamos los peces. Limpiamos y clasificamos los peces. How do you prepare for a fishing trip? ¿Cómo te preparas para una salida de pesca? ¿Cómo te preparas para una salida de pesca? We check the nets and fuel the boat. Revisamos las redes y cargamos combustible en el barco. Revisamos las redes y cargamos combustible en el barco. Do you ever fish at night? ¿Alguna vez pescas de noche? ¿Alguna vez pescas de noche? Yes, we fish at night sometimes. Sí, a veces pescamos de noche. Sí, a veces pescamos de noche. What do you wear when fishing? ¿Qué llevas puesto cuando pescas?
¿Qué llevas puesto cuando pescas? We wear waterproof jackets and boots. Usamos chaquetas impermeables y botas. Usamos chaquetas impermeables y botas. Do you ever fish in rivers? ¿Alguna vez pescas en ríos? ¿Alguna vez pescas en ríos? No, I only fish in the sea. No, solo pesco en el mar. No, solo pesco en el mar. How do you sell your fish? ¿Cómo vendes tu pescado? ¿Cómo vendes tu pescado? We sell to fishmongers. Vendemos a los pescaderos. Vendemos a los pescaderos. How long have you been a fisherman? ¿Cuánto tiempo has sido pescador? ¿Cuánto tiempo has sido pescador? I have been a fisherman for 15 years. He sido pescador durante 15 años. He sido pescador durante 15 años. How do you transport the fish? ¿Cómo transportas el pescado? ¿Cómo transportas el pescado? We transport the fish by truck. Transportamos el pescado en camión. Transportamos el pescado en camión. What time do you return from fishing? ¿A qué hora regresas de pescar? ¿A qué hora regresas de pescar? We return around noon. Regresamos alrededor del mediodía. Regresamos alrededor del mediodía. What do you enjoy most about fishing? ¿Qué es lo que más disfrutas de la pesca? ¿Qué es lo que más disfrutas de la pesca? I enjoy the fresh air and the ocean. Disfruto del aire fresco y del océano. Disfruto del aire fresco y del océano. Do you fish during storms? ¿Pescas durante las tormentas? ¿Pescas durante las tormentas? No, it's too dangerous. No, es demasiado peligroso. No, es demasiado peligroso. How do you know where the fish are? ¿Cómo sabes dónde están los peces? ¿Cómo sabes dónde están los peces? We use sonar to find fish. Usamos sonar para encontrar peces. Usamos sonar para encontrar peces. How do you fix a broken net? ¿Cómo arreglas una red rota? ¿Cómo arreglas una red rota? We mend it by hand. La reparamos a mano. La reparamos a mano. What is the hardest part of fishing?
¿Cuál es la parte más difícil de la pesca? ¿Cuál es la parte más difícil de la pesca? The weather can be unpredictable. El clima puede ser impredecible. El clima puede ser impredecible. Do you ever fish in the rain? ¿Alguna vez pescas bajo la lluvia? ¿Alguna vez pescas bajo la lluvia? Yes, if the rain is light. Sí, si la lluvia es ligera. Sí, si la lluvia es ligera. Do you use bait to catch fish? ¿Usas cebo para atrapar peces? ¿Usas cebo para atrapar peces? Yes, we use worms and small fish. Sí, usamos gusanos y peces pequeños. Sí, usamos gusanos y peces pequeños. How do you clean the fish? ¿Cómo limpias el pescado? ¿Cómo limpias el pescado? We scale and gut them. Les quitamos las escamas y las vísceras. Les quitamos las escamas y las vísceras. What do you do with old fishing gear? ¿Qué haces con el equipo de pesca viejo? ¿Qué haces con el equipo de pesca viejo? We recycle or repair it. ¿Lo reciclamos o lo reparamos? ¿Lo reciclamos o lo reparamos? How many hours do you fish each day? ¿Cuántas horas pescas cada día? ¿Cuántas horas pescas cada día? We fish for about 10 hours a day. Pescamos alrededor de 10 horas al día. Pescamos alrededor de 10 horas al día. Do you fish alone or with others? ¿Pescas solo o con otros? ¿Pescas solo o con otros? I fish with my crew. Pesco con mi tripulación. Pesco con mi tripulación. What's your favorite fish to catch? ¿Cuál es tu pez favorito para pescar? ¿Cuál es tu pez favorito para pescar? I love catching tuna. Me encanta pescar atún. Me encanta pescar atún. How do you stay safe on the boat? ¿Cómo te mantienes seguro en el barco? ¿Cómo te mantienes seguro en el barco? We wear life jackets. Usamos chalecos salvavidas. Usamos chalecos salvavidas. Do you ever get seasick? ¿Alguna vez te mareas en el mar? ¿Alguna vez te mareas en el mar? Yes, sometimes I do. Sí, a veces me mareo. Sí, a veces me mareo. What happens when there's no fish?
¿Qué pasa cuando no hay peces? ¿Qué pasa cuando no hay peces? We try different spots. Probamos en diferentes lugares. Probamos en diferentes lugares. Do you ever fish for crabs? ¿Alguna vez pescas cangrejos? ¿Alguna vez pescas cangrejos? Yes, sometimes we catch crabs. Sí, a veces capturamos cangrejos. Sí, a veces capturamos cangrejos. How do you protect your boat? ¿Cómo proteges tu barco? ¿Cómo proteges tu barco? We maintain it regularly. Lo mantenemos regularmente. Lo mantenemos regularmente. What do you do in bad weather? ¿Qué haces con mal tiempo? ¿Qué haces con mal tiempo? We return to shore quickly. Regresamos rápidamente a la costa. Regresamos rápidamente a la costa. Do you fish in shallow or deep water? ¿Pescas en aguas poco profundas o profundas? ¿Pescas en aguas poco profundas o profundas? We fish in deep water. Pescamos en aguas profundas. Pescamos en aguas profundas. How much fish do you catch per day? ¿Cuántos peces capturas al día? ¿Cuántos peces capturas al día? We catch about 100 kilograms a day. Capturamos alrededor de 100 kilogramos al día. Capturamos alrededor de 100 kilogramos al día. What do you do with the fish bones? ¿Qué haces con los huesos del pescado? ¿Qué haces con los huesos del pescado? We throw them back into the sea. Los arrojamos de nuevo al mar. Los arrojamos de nuevo al mar. How do you relax after fishing? ¿Cómo te relajas después de pescar? ¿Cómo te relajas después de pescar? I rest and eat a big meal. Descanso y como una gran comida. Descanso y como una gran comida. Do you ever swim in the sea? ¿Alguna vez nadas en el mar? ¿Alguna vez nadas en el mar? Yes, sometimes we swim near the boat. Sí, a veces nadamos cerca del barco. Sí, a veces nadamos cerca del barco.